Un dato general de los búhos. Cuando se escucha la palabra búho, nosotros pensamos que estas aves solo tienen hábitos nocturnos. También hay búhos que tienen hábitos diurnos. Y esto se puede identificar fácilmente por el color de los ojos. Cuando los ojos son amarillos, tienen actividad en el día y en la noche. Cuando tienen ojos negros, como los de peluche, tienen actividad solo en la noche. En este momento, él está cambiando su hábito, ya que se lo entrenó en el día. Pero esta especie normalmente, en estado silvestre, a estas horas está descansando, en un lugar oscuro. Él tiene actividad a partir de las 6 de la tarde hasta 5:30 del siguiente día.